mayadnya, Nyul. Cang embong ngelah pipis perlu, sing ci ngajin cang bisa ngenyuh, ngujang pis timpal nyuhang. Men ci sing nyai ngenyuhang kan cang nyumbang tuh. Wang dan sekat. Nah, ikhlaskan sing dadi sing kéto, dadi sing kéto. Duh, pamrih-pamrih kéto, bani raga mayadnya 50, 100, bani lebihan tekané. Wang dan sekat. Duh, nak tuh satuang ngigel begénan tabuh, ci ajak alit-alit tuh boh seken latihan tuh. Ngujang cang gén ngetabuh, atau sing cang mesen, nah. Seklek bangka bungut cina. Bapan cang mara bangka, ngujang cang urip ci bangka. Oh, bapan ci mati, oh. Sing nawang. Ina dingeh cang bapan ci gelem gén pidan. Mati gas tahun 2020, 5 tahun. Duh, nak tumpuk bunguté ngomong 2020. Kita nepung bungut sing matumpuk. Sing maksudnya ditumpuk 20, 2025 tahun tuh kéto, 2020. Apa pan ci mati? 5 tahun lalu tuh. Atau betanam cangkeng ke jani sing mentik-mentik. Bapan ci ugan mati, hidup apa ugan tanem ci tuh, hidup apa mati? Mati. Mémén ci hidup. Hidup. Iya, tanem. Pasti mentik. Mémén cang pot tadi buat jani. Hah? Teman kerauhan. Serius? Serius. Mémén ci ya? Sing nawang. Sing. Busan ba meken cang mai kéné, iya jija cing iga di gulengan keketiana adeng-adeng jinjul kéné ya ke balé dacot ngejar kéné. Peselit mémé kerauhan kata. Tuh asam urat tuh, cai siden rungu jak rerama, pang cara cang naé. Ngelah rerama gén besik, sayangang mémé, ngelah mémé sayangang. Cai ci mekelin rerama tuh. Nah, mémé benar mekel panah, ujang panah mekel rerama. Ci bo gedé moné bo bisa ngalih gaé, milah ci terkenal seluruh Bali, cai ci mekelin rerama. Iya, sing tan nagih. Sing dadi kéto, ci nagih, sing ya nyonyo bang, ya nyonyo ya raman ci. Cang kéto, cang melajah kira raman cang. Yén cang meken majalan ngigel cara mara, gija meken ngigel cara mara né. Bang, cang mémén cang pis, sing nagih mémén cang bang pis. Piluung jiwa ci ngap swarga, ci mané ngap. Bang, cang pis mémén cang 2 juta. Ngéngkén kagak bang ci cang. Baru meken berangkat, bang cang pis 2 juta, kesiap mémén cang. 2 juta. 2 juta. Nuk kadén ci, di Mengwi té melali peteng nang terus taluh mica. Ngabo mobil parkir ci, kuda mayah parkir? Duang tali. Nuk. Cang 100 mayah parkir, di bengong tukang parkir, kal bengong, susuk kaget. Kadén cang ci seken bareng. Itu mayah 100, ngeminggu cang di peken Mengwi parkir. Mémén cang, mémén cang, 2 juta bang né, mé. Duh, bes liu né, duh ngudiang cai ngemang mémé pipis liu. Apa artin mémé ngedénang cang kadé moné? Duh, sengap, sengap isi nas cang. Méh, bangga cang lah timpal cereci. Ajin ci kalah nu ci inget cendera rama. Ada ci kalah tuh cang astungkara. Bungut ci astungkara. Bungut prihatin tuh. Demi si astungkara tuh. Ci kalah tapi ci inget cendera rama. Nah, rahayu pejalan singap. Bes liu pipisné kéto mémén cang. Abo-abo anggon mayah panak SPP, gedé sing nu mayah SPP ya kéto. Adi sing nu mayah. Sing nyak masuk. Abo mé kéto. Nah, bagi dua kéto mémén cang, sing mémé ngabo. Wih, rahayu bin gisi nasa. Pang tumpuk-tumpuk rezekin cingap. Luung, luung cang bangang lah timpal cereci. Harus si bangga. Abo mé, abo mé, abo mé. Nah, kéné bagi dua, abo, abo, abo. Sing ada artiné yéh nyonyon mémé sing mabayah ben cang monto. Bih, rahayu pejalan. Jemak pipis cang ke kamar mémén cangé. Cang nyemak tas cekletak ke nas cangé. Adi kletak. Mémén cang di belakang abo katik sampat. Eh, kletak balik. Bo kletak balik, cicing cingap. Nyemak pipis mémé beteng galeng ngelim. 2 juta uliang cai bin 3 juta mah ci mulut cicing kéto. Bin 3 juta coba ci. Cang apa? Pis nu anggon makan satu pis mémén ci. Oh, pis tuh bukan ci aja ngedum. Wah, bareng cang dosa nih. Oh, pado aja kengket ci lemen lengeh ci. Dosa tuh dibagi-bagi.